Mast is šien. Da woonst in, ha so šien. Das Meeresrauschen, Balsam für meine Seele. Ein Träumchen, verstehst du? Unter der Palme ein Wohnsinn, das is so schön. Ah, herrlich. Ein Traum is das, verstehst? Hallo? Oh, da sin ja schun Leit da. Servus! Boah, muss ich die Sauferei auf Zeiten stellen, verstehst? Saas. Hallo, meine Schatzelen. Ich trink auf euer Wohl emol jetzt als allererstes, verstehst? Hallo. So, Leute. Schön, dass ihr wieder mal dabei seid. Nicht, es ist wieder 6 Uhr. Und heute bin ich in der Karibik, verstehst? Weil ich hab mir gedenkt, ich kann nicht in Urlaub fahren, ich muss heute stornieren, nicht endgültig stornieren. Es geht leider nicht da. So hab ich mir gedenkt, ich ruf jetzt einmal die Gudrun an, wegen Gudrun mit Gudrun. Sie hat ja allem gute Tipps, wie man da rauskommt, wenn man so ein bissel verzweifelt ist. Und die Gudrun hat zu mir gesagt: „Traudi, sei gescheit, hol dir das einer zu dir“, verstehst? Jetzt hab ich da einen Strand, da ist meine Hängematte da hinten, schau mal da, da, schau her, da hock ich mich jetzt nachher rein, verstehst? Da ein bissel genießen. Oh, darf ich nicht vergessen, ein bissel Sonnencreme. Weil sonst verbrennt mir alles, verstehst? Ich bin ein heller Typ. Das geht so nicht, ich muss mir ein bissel da die Sonne ein bissel schützen, verstehst? Schützen. So. Ja, jedenfalls hab ich mir jetzt das Mare hergeholt, gell, das tut narrisch gut. Hört ihr das Meeresrauschen? Schau, wie das gut tut. Ein Wahnsinn. Da kann ich vor mich hinträumen, gell. Das ist, wie wenn ich tot war. Sand gibt's ja im Moment auch in Hülle und Fülle. Da geht's einfach, die ganzen Spielplätze sind sowieso zu, nicht? Da ist jetzt ein Haufen Sand. Nehmt's grad ein bissel was mit, macht's euch einen schönen Belag am Boden, dann könnt's die Füße so schön reinstrecken in den Sand. Es ist ein Träumchen, verstehst? Ein Träumchen. Ja. Dann habt's da noch so, schau, vielleicht habt's ihr auch so was, schau, ganz einfach. Ganz einfach. Das wird der Swimmingpool, nicht? Dort schön Wasser einfüllen, bissel Salz dazu, Salzwasser für den Geschmack, nicht? Und dann da kannst du rein schon eine Runde schwimmen, verstehst? Und dann ist das schon wie wenn es da war's. Das könnt ihr auch. Das ist überhaupt kein Problem. Ich erzähl euch, wie das geht. Jetzt passt's mal auf. Eigentlich soll's heut in Urlaub gehen. Die Osterferien gehen los, ich will in Stau mich stellen. Heuer geht es leider nicht, die Quarantäne, oh je, jammern hilft nicht. Ich hab eine andere Idee. Sei dabei, das ist fein. Ganz egal, wo du jetzt gerade sein willst, stell's dir einfach vor, pack den Koffer dir ein und dann geht's schon los. Die Gedanken sind frei, sei dabei, das ist fein. Sitzt du jetzt grad am Strand mit einem Glas Wein oder auf dem Berg und genießt die Natur, atmest gute Luft, ja, das ist Freiheit pur. des is der Trick, dass du's net vergisst. So schaut's aus, genau so, Leute. Holts es eich eina, machts es eich scheen daheim. Wie wenn's in die Ferien fahren dats, wie wenn's in Urlaub fahren dats. Und wissts was? Schickts mer mal die besten Fotos von eich mit eichern Hintergrund, wo ihr's gern sein wollts. Ich frei mich drauf. Bis morgen, Leute. Tschüss. Gsund bleiben.